Hvað gerirðu, kona? Hann drap bróður minn. Það meira með þínum vilja nokkuð sannas. Er þetta mikið sár? Einhver skeina er þetta. Ég sjálf veit að skuld sjálfdæmi í þessu máli. Hönd þína upp á það. Er þér sjálfrátt, Börgur? Ertu slíkt lítilmenni? Tvenn manngjöld. Tvenn manngjöld? Ég lýsi því yfir að ég sé í skili við Börg bónda minn og kveð alla viðstadda til vitnis um það. Mér er sama þótt við teljum silfrið strax.